Barka Allah mu yane mi lela jagorɗo, mi lela jagorɗo saboda ɓernde Allah ba. Allah rene mi yetti barakama persidan mi honnima sannu mai gida Musa. Persidan mi homnima konsiye mi jaɓɓima. Kai jama'are wuro ladde mi metatago min jahino ɓangal wuro ladde welo faɗɗimi fincintinmi mota warayi yo no min gatta dotti en mboyey fule rewɓe mboyey wala ñiiri wallay Allah wuro ladde mi metatago min jahino min wambay jawro maɓɓe riwiyam jawro maɓɓe bo metala mum badonga ginnaji jawro maɓɓe bo koskom mum bala shigo geru.